chàirdean. Fàilte oirbh gu Cluicheamaid. Tha e math fhèin a bhith nur cuideachd, tha an latha dìreach cho teth againn ann an Dùn Èideann an-diugh. Tha mi an dòchas gu bheil e soilleir agus grianach far a bheil sibhse. Agus mura h-eil, uill, deagh chothrom a tha sin fuireach a-staigh agus beagan unpacking a chluich, no fuasgladh, mar a chuir mi fhèin air. Chunnaic mi air faclair air choreigin gun robh cuideigin a' cantainn neo-phacadh. Tha sin a' faireachdainn car neònach dhòmhsa, cuideachd nach eil gu daoine eile, so chaidh mise le fuasgladh. Ach chì sinn. Tha mi air mòran a chluinntinn mun a' gheama seo, chan eil mi air an t-uabhas a chluich. Tha beagan an siud 's an seo, ach air an Xbox, agus tha mi a' smaointinn gum bi e nas fheàrr air a' PC, leis gu bheil an sgrìn agam an seo agus gu bheil mi nas fhaisge air an action, mar gum biodh. Ach ciamar a tha sibhse, ciamar a tha cùisean a' dol? Cùisean an ìre mhath trang an seo, mar as àbhaist, ach fhathast a' cluich an geama. Tha mi dìreach air a bhith a' cluich, uill, chuir mi crìoch air an DLC airson Assassin's Creed Origins. So sin spòrsail gu leòr. Tha beachdan agam mu dheidhinn, ach chan fheum sibh sin a chluinntinn an-dràsta. Ma tha ùidh agaibh ann, leig fios agus nì mi lèirmheas no rudeigin. Agus tha mi cuideachd air a bhith a' cluich an t-uabhas The Evil Dead The Game. Bha mi ga chluich aig àm lòn an-sineach agus, uill, chunnaic sibh an t-seachdain seo chaidh nach eil mi uabhasach fhèin math air. Agus chluich mi dà gheama, yeah, aig àm lòn agus chaill mi an dà dhiubh. So, tha mi fhathast cho math 's a bha mi riamh. Ach co-dhiù, cluichidh sinn beagan fuasglaidh, beagan fuasglaidh. Agus fan mionaid, ma ghluaiseas mi seo, a bheil sin a' gluasad an-sineach? Chan eil, sgoinneil fhèin. Mar seo, 's urrainn dhomh an chat fhaicinn aig an aon àm, agus an geama. Aon latha, ionnsaichidh mi mar a chuireas mi, is ged an chat air an sgrìn cuideachd dhuibhse, so 's urrainn dhuibhse an chat fhaicinn. Latha buidhe Bealltainn. There may come a day, but it is not this day, mar a chanadh Aragorn còir. A-nis, ma-thà, sin gu leòr bhuamsa. An tòisich sinn? Tòisichidh. Tha mi a' bruidhinn rium fhìn, so tòisichidh. Ò, tha resume ann. Feumaidh gu bheil, tha mi air a bhith ga chluich air an Xbox, so dh'fhaodte gu bheil e a' smaointinn gu bheil mi nas fhaide air adhart na tha mi. Ach thèid sinn air ais, hashtag spoilers. Ok. Nì seo le Cluicheamaid. Sgoinneil fhèin. Mu dheireadh thall, seòmar agam fhìn. So, tha mi a' smaointinn gu seo. Yeah, tòisichidh sinn a-rithist. Na rudan a bhios mi a' dèanamh airson an stream, tòisichidh sinn a-rithist. 1997. Ò, seo, tha seo nas fheàrr na bhith ga dhèanamh air an Xbox. So, dè mu dheidhinn a tha a' gheama seo? Uill, mar a bhiodh dùil, 's ann mu bhith a' toirt rudan às na bogsaichean a tha seo, agus gan sgaoileadh mun cuairt an àite againn. Agus chan eil an t-uabhas cànain anns a' gheama seo, agus b' e sin aon de na h-adhbharan a thagh mi e. Chan eil mòran leughaidh ri dhèanamh ann. Ach a-mhàin na pìosan, tha mi a' smaointinn gur e save a tha sin. Na pìosan mar Finally My Own Room, seòmar agam fhìn, mu dheireadh thall. Agus tha e inntinneach, bidh e ag innse dhut, chì sibh, ach bidh e caran ag innse dhut sgeulachd tro na rudan a th' aig cuideigin agus na h-àiteachan a th' aca. So tha seòmar againn an-dràsta. Is toil leam am bunk bed leis an desk. Ach 's fheudar dhuinn tòiseachadh. Ok, ball-coise. Sin sin, agus, oh. Feumaidh gu bheil i math air ball-coise. Is ciamar a bhios mi a' gluasad na rudan a tha seo mun cuairt? Feumaidh gu bheil dòigh ann, ach chan aithne dhomh an-dràsta. A-nis, 's dòcha gun tèid na pinn air an deasg. Let's see. Settings. Controls. Okay, no. Coltas nach eil dòigh ann. Well, dh'fhaodte gu bheil dòigh ann. Oh, sin e. Okay. 'S urrainn dhuinn, actually, tha mi a' smaointinn, trophy a seo a chur mar sin. Agus an cuir sinn ball-coise faisg air cuideachd? Dh'fhaodte suas an sineach. Okay, slat. Leabhar-latha, tha coltas. Is toil leam detail mar gum biodh, is toil leam an glas beag air. A-nis, chan fheum mi seo air an deasg fad an t-siubhail, so, ach cuiridh sinn an-dràsta e seo. Leabhar eile. Dh'fhaodte gur e leabhar sgoile a tha sin, so cuiridh sinn sin a-null. A-nis, an tèid seo air a' bhalla? Sgoinneil. Oh. Muc bheag. Coltas, leabhar. Uill, tha mi a' smaointinn gur e sin an leabhar anns a bheil e a' sgrìobhadh, anns a bheil i a' sgrìobhadh, anns a bheil e sgrìobhte, My First Room, mar gum biodh. Bop it. Twist it. Coltas dreidel air sin, an e? Chan aithne dhomh fhèin. Rubik's Cube. 'S urrainn dhut Rubik's Cube a dhèanamh. Is cuir sinn achievement air a shon. Sgoinneil fhèin. Nis, dè tha seo a' cantainn? Yeah, cuir sinn sticker. An urrainn dhuinn sticker a chur air? Oh! Is toil leam seo. Tha seo, thuirt iomadh neach gum biodh seo, fhios agad, ciùin agus socair, agus tha mi gu tur ag aontachadh. Cuiridh sinn a' bhin an sineach. Oh, yeah, 's ann airson tailteas a tha sin. Chan e operation a th' ann, 's e procedure. 'S dòcha gun urrainn dhuinn sin a chur os cionn sin. Nis, bogsa a dhà. Leabhar eile, a-nis, an tèid a-steach an sin, cha tèid, cuideachd suas an sin. Ò, is toil leam an losgann. Agus tha fhios nach eil seo buileach a' dèanamh ciall, gus an a bhiodh iad a' dol an taobh a tha sin. In fact, cuiridh mi seo fon deasg. 'S urrainn dhuinn rudan a chur a-steach, 's dòcha na crayons, fhios agad. Agus an slat. Dè th' againn a-nis? Dèideag eile. Sgoinneil fhèin. Agus dèideag eile. Is toil leam na dèideagan seo, tha coltach ach legally distinct from. Nis, dè idir a tha sin, an e Tamagotchi a th' ann? Uill, 's e an aongann a th' ann. An aongann fiù 's. Ok, thosaigh suas an sin. An tèid thusa air ais rud beag? Cha tèid. Agus 's urrainn dhuinn iad seo fhosgladh, sgoinneil. Bidh sin feumail. Nis, càit an tèid Peppa Muc? Tha fhios nach robh Peppa Muc mun cuairt aig an àm a bha seo. Ach, oh. Is toil leatha mucan. Tha mi a' dol a ràdh mic. Cha cheart sin a-nis. Tha feum air a leithid de rud. Ò, chan urrainn dhuinn cur ri taobh a' chluasaig. Càit an cuir? Ok, tha mi a' dol ga chur air an làr dìreach an-dràsta, tha mi a' dol a ghluasad seo. Agus seo. Mar sin, agus thusa. Agus an tèid thusa suas an sin. Sgoinneil. Nuair a tha thu ag obair, tha feum ann airson boombox aig do bheulaibh. Ach càit an cuir sinn na tèipeichean? Uill, deagh cheist a tha sin air an deagh fhaighneachd, mas urrainn dhomh fhèin sin a ràdh. Cuiridh sinn an sin an-dràsta, chan eil e a' dèanamh mòran ciall ach uaireannan chan eil no mise. Right. Leabhraichean, leabhraichean, leabhraichean. Ochd. Ok. Right. Dè nì sinn leis an seo? Tha mi a' smaointinn gun gluais sinn na geamaichean a-staigh an sineach. Is an uair sin gun urrainn dha na leabhraichean uile tighinn sìos an taobh seo. Agus dh'fhaodte sin cuideachd. Ach 's dòcha, chì sinn, dh'fhaodte gum bi leabhraichean a bharrachd às a bhith. Ok, siosar. A-staigh an sin. Rubber. Oof. Mo ghaol air an dràgon. Danny beag an dràgon. Nis dè th' againn an seo, an e poster a th' ann? Ò, sgoinneil fhèin. Leabhar eile, coltas Dracula air sin. Ò, 's urrainn dhuinn dannsa. Coltas Dracula. Nis dè tha sin? Chan eil fhios. Bha aon aca, bha coltas Peter Pan air. Aye, sin Peter Pan, is sin Dracula. So, dè eile a th' ann mun cuairt? Ok. Oof. Okie dokie. Ok, Maighstir Muc. Well, a' Bhean-uasal Muc, I suppose. Agus an tèid thusa a-steach an sin cuideachd. Leabhar eile. Game Boy. Well, cha tèid sin sa phreas no sìon. Bidh sin a-mach an-còmhnaidh. Tuabhas tèid againn, agus chan eil mi, fhios agad, a' dèanamh dìmeas. Sgoinneil. Ok, leabhar eile, ach chan eil space ann air a shon. Dè seo? An e camara a th' ann? Nì sin dol a-steach an sineach. Agus torch. Sgoinneil. Leabhar eile. Bus. Right. So a-nis bidh e ag innse dhuinn le loidhne dearg, loidhne ann an dearg, gu bheil rudan sna h-àitean ceàrr. So dh'fhaodte gum bu chòir sin a bhith a-staigh an sin. Tha mi a' smaointinn gum bu chòir dha na rudan seo a bhith air an sgeilp. So, tha mi dol a dhèanamh sin. Agus gluaisidh mi sin. Is dh'fhaodte gun urrainn dhomh an uair sin. No, chan urrainn. Agus sin. No, chan urrainn. Okie dokie. Well, thèid sin a-staigh an sineach. Agus thèid an dà dhiubh a-staigh an sin. Sgoinneil, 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 sgoinneil. Agus 's urrainn dha Maighstir Muc. 'S dòcha gu bheil Maighstir Muc a-null an seo am measg nan dèideag. No, chan eil Maighstir Muc leis na dèideagan eile. Dè mu dheidhinn a-muigh an-seo? No, chan eil. Air an leabaidh. Oir is e Maighstir Muc an dèideag as fheàrr. Nì mi dràgon a chur air an leabaidh cuideachd. Sgoinneil. Abair squad. Nist. Na crayons a-staigh an sineach. Agus an slat. Agus cuiridh mi sin a-staigh an sin. Agus sin sin. Agus seo unpacking. Seo na bhios tu a' dèanamh. Nist, mura h-eil e a' faireachdainn foirfe, uill, 's urrainn dhut fantail sa seòmar a tha seo, agus rudan atharrachadh. Tha mi airson faicinn an urrainn dhomh seo a chluich ann an dòigh air choreigin. Chan urrainn. Ok. Air neo, 's urrainn dhuibh gluasad dhan ath sheòmar. Agus tha mi a' smaointinn gur e eisimpleir inntinneach a th' ann de, well, caran shout out gu Zeus Sgìre, a bhios tric a' nochdadh sa chat, oir tha ùidh aice fhèin an seo, 's e environmental storytelling. Ag innse sgeulachd leis an àrainneachd, mar gum biodh. Dè air a bheil fhios againn mu dheidhinn dè tha seo? Well, gur toil le Maighstir Muc an seo, tha sin cudromach. Gu bheil i òg aig an sgoil, tha sinn a' smaointinn. Tha i math air ball-coise. Agus is toil leatha ceòl cuideachd. Dìreach na rudan beaga mar sin. Agus fiù 's mura h-eil thu a' stad às dèidh gach level agus a' smaointinn mu dheidhinn, fhathast, tha thu ga thogail. Bidh thu ga thogail. Ach gluaisidh sinn air adhart. Sin agad e. Mu dheireadh thall, seòmar agam fhèin. Ok, so seo, bha sin ann an 1997, so seo seachd bliadhna às dèidh sin. Tha agam ri còcaireachd dhomh fhèin, ò bhobh. ceart, so coltas gu bheil i a' gluasad a-mach à taigh a pàrantan. Agus dè chì? Well, sa chiad dol a-mach, chì sinn gu bheil seòmar caran beag aice, chan eil really view aice. Ach a bharrachd air sin, tha an geama a' fàs nas toinnte oir tha agad ri rudan a chur dhan an taigh-bheag, bha mi a' dol a ràdh dhan leithreas, cànan ceàrr a tha sin, agus dhan chidsin cuideachd. So tòisichidh sinn. Seo Unpacking. Tha mi a' smaointinn, ma tha sibh air coimhead gu ruige seo, gum bi fios agaibh ma tha ùidh agaibh ann no mura h-eil. Murmur. Còmhlan, okay. Leabhar. Leabhar eile. Leabhar fantastach, tha coltas. Tha sin a' cur nam chuimhne A Wizard of Earthsea. Ach dh'fhaodte nach e. Agus dè tha seo? Well, cuideigin le cape agus claidheamh. Agus tha e cho inntinneach, chan eil mòran is gu pixels ann a shin, ach 's urrainn dhut rud a tha caran tarraingeach a chruthachadh. Peansailean dathte. Tha e math air ealain, is aithne dhuinn sin, Sharpies. Leabhar eile, coltas leabhar mu dheidhinn a bhith a' dèanamh ealain, coltas gu bheil cuideigin a' dèanamh caran a thumb rud, rud leis an òrdag. Agus leabhar eile, chan eil mi fhìn ga aithneachadh. Agus sin a' chiad bhogsa deiseil. Sgoinneil fhèin. Dìreach mu 10 gu dol. Sin agaibh barrachd stuthan ealain. Leabhar eile. Leabhar eile. Is dè tha seo? Luchag a th' ann. Luchag bheag. Nis, an e sin agad e? Well, tha mi fhìn a' cleachdadh an-dràsta airson mousepad dìreach, nis, 's e an t-ainm a th' air sa Bheurla fiù 's sa Ghàidhlig, placemat. So, tha e nas deiseil airson a beatha na mise. Okay, càit an tèid an slat a tha seo? Okay, cuiridh mi an seo e an-dràsta. Coltas diary no rudeigin, leabhar-latha an sin. Cuiridh sinn sin air sgeilp. Gu h-àrd. Leabhar. Leabhar mòr. Leabhar eile. Coltas is gu textbook air sin. Anatomy no rudeigin. Anatomy. Buidheann. Ah, yes, agus sin agad a' PC. Tha e math gu ealain. Ò, tha Maighstir Muc fhathast ann. Nis, seo sinn. Cha tèid seo sa seòmar leapa. Thèid seo a-staigh an seo, cinnteach. Agus seo cuideachd. Nis, tha coltas dhutsa gu bheil i, a bheil i na h-aonar sa flat seo. Inntinneach. Co-dhiù, co-dhiù, co-dhiù. Seadh, tha i, mar a tha fhios againn, tha i math air ealain. Ò, tha i ag atharrachadh. Tha i fhèin. Nì sinn dab leis. Nis, sin sinn air rud eile fhaighinn. Sgoinneil fhèin. Agus, uill, feum ann air ceòl fhad 's a tha thu ag obair. Nis, aodach. Agus na CDs a tha sin. Nis, an urrainn sin dol fon rud, chan urrainn. Uill, tha sinn dìreach dol a chur air an leabaidh a h-uile rud an-dràsta. Càit a bheil botan eile? Ò, poster eile. Sin an Game Boy. Sgoinneil fhèin. Ò, cuiridh sinn an cat air a' chathair a-rithist. Agus sin suas an sin. An ann airson portfolio a tha sin? Luchd-ealain, at me sna comments. Agus, ok, Okay, thèid seo sa kitchen. Bha mi dìreach a' smaointinn mu dheidhinn an episode sin de Derry Girls. Mas aithne dhomh na tha mi a' ciallachadh, 's aithne dhut na tha mi a' ciallachadh. 'S aithne dhut, fiù 's. Mura h-aithne, chan eil e diofar. Stocainnean. Suas an sin. Stocainnean a bharrachd, agus a bharrachd, agus lèintean. Right, well, tha mi a' dol a dh'fhosgladh seo. Cuiridh sinn seo suas cuideachd. Nist. Tha mi a' dol a dh'fhàgail na hangers a tha sin. Dìreach air eagal 's gu bheil dreasa, no cuala aice. An e sin am facal ann an Gàidhlig na h-Alba? 'S ann ann an Gàidhlig na h-Èireann, ach co-dhiù. Uill, agus cuiridh sinn na bras a-staigh an seo. Nist, gu seo. Monkey. Bogsa eile. Tha e a' dol gu math, a chàirdean. Tha e a' dol gu math, eh? Dìreach dèanamh cinnteach gu bheil a h-uile càil ag obrachadh. Tha, sgoinneil fhèin. Ok, agus cuiridh sinn baga seo a-staigh an sin cuideachd. Is dè th' againn, iPod, an e? Uill, sin lèine eile. Ok, cuiridh mi sin suas an sin. Ach na lèintean T, agus mar sin air adhart. Uill, tha fhathast agad ri, gu h-àraid nuair a tha thu nad oileanach, tha agad ri sùil a chumail air na sgillinn ruadha. Spàil-coise. Tha gu math, chan eil e cho geal 's a b' àbhaist a bhith. Agus lèine eile. Uill, chan eil ach aon bhogsa air fhàgail againn san seòmar a tha seo. Is cuiridh suas an sin. Ucht. Is toil leam an lèine a tha sin. Chosgainn na lèine a tha sin. Agus bheir e sin leis an fhianais. Agus bus. Agus, oh, so tha e air a bhith gu Lunnainn agus dhan Fhraing. Is dè sin, an e tuailtean a th' ann, is an gur e. Rudeigin nach e. Ò, an e. 'S dòcha gur e pyjamas a th' ann. Tha mi a' smaointinn gur ann. Oh no, an dà dhiubh sin gur e pyjamas. Och, well, okay. Jeans a-null an seo. Agus na brògan, cha dèan na brògan dannsa gnothach idir, idir dhomh. Mar a chanar. Sgoinneil, agus na bòtannan, an tèid iadsan a-staigh cuideachd? Uill, chì sinn, chì sinn, chì sinn. 'S dòcha gur ann, is ged airson dishcloth, no rudeigin mar sin. Chan aithne dhomh na th' ann an-dràsta. Ach bidh fuasgladh ann. Ok, sin a-staigh an sin cuideachd, agus sin a-staigh an sin. Uill, 's aithne dhomh far a bheil còir sin a dhol. Nis, is fheàrr leam mi fhìn. Nàdar de mheme a tha sin. Leabhar eile, nis. Dè tha seo? Agus leabhar nan dealbh. Agus, ò, cha tèid sin, feumaidh sinn pile ùr a thòiseachadh, tha mi a' smaointinn. Agus na jeans. Agus sin sin às an seòmar a tha seo. Agus tha fhathast beagan is ged space ann airson diofar rudan. Is mar sin, 's dòcha gun cuir mi seo a-staigh an seo. Agus, aye. Chan eil an aon uiread de dhèideagan aice 's a bha, ach cha dèan sinn sin, tha plug ann. Ok, nì sinn an-dràsta. Chan eil sinn, ged nach eil bogsa air fhàgail san seòmar a tha seo, chan eil sinn buileach deiseil a-staigh an seo, ach tillidh sinn thuige nuair a gheibh sinn rudan. Nis. Sgoinneil. Sgoinneil. Muga. Hello, the old bear, ciamar a tha thu? Agus chan eil gu dè sin. Okay. Bidh gu bheil cus ann an sin. Cuiridh mi sin a-steach an sin. Agus sin an sin. Uill, feumaidh mi a h-uile duine. Feumaidh mi kit den leithid a bhith aig a h-uile duine. Agus cuiridh mi sin a-steach an seo. Agus sin suas an sin. Tuilt eile. So, bidh e gun urrainn dhuinn seo a chur a-steach an sin agus sin a chur an sin. Is sin a chur suas an sin. Binne beag. Yeah, feuch mi sin an sin. Uill, chan eil sin gu feum a-steach an sin. Okay. Cumaidh sinn oirnn agus a' chidsin. Tha mi gu math, tapadh leat, ciamar a tha thu fhèin? Tha mi gu math. Tha mi rudeigin ro bhlàth, tha e gu math grianach ann an Dùn Èideann. Ach tha mi ceart gu leòr. Agus tha an geama seo a' còrdadh rium. Tha e dìreach socair. Sin siùcar. Agus sin airson briosgaid, tha mi a' smaointinn. Nis. Cuiridh sinn na truinnsearan a-steach an sin. Is na bobhlaichean cuideachd. Bobhla. Truinnsear. Is dè th' againn an seo? Seo an àite de dishcloth, tha mi a' smaointinn. Nis. Sgoinneil fhèin, sin na tha ag iarraidh. Sin an sin. Sin an sin. Sin an sin. Cuiridh mi sin a-steach an sin. Ah, an àite de George Foreman. Ò, sin mòr. Okay, sin suas an sin. Sin an sin. Ola. Tha sin a' faireachdainn dìreach rud beag ro fhaisg. Is dè seo, nì poster ann. Chan eil aon ghoin ann. A-steach an seo, 's dòcha? Ò, an e, like, cling film, no rudeigin mar sin? 'S dòcha gur e. Agus an e pasta a tha sin? Well, okay. Sin feumail. Bogsa air fhàgail, a chàirdean, agus an uair sin bidh sinn deiseil leis an t-seòmar a tha seo. Nis, tha trioblaid againn, nach eil? Cuiridh sinn an iPod an sin, oir tha e math ceòl a bhith agad ag obair, ach tha e math cuideachd ceòl a bhith agad is tu a' feuchainn ri cadal. Ok, cuiridh mi sin an sin an-dràsta. An tèid sin? Thèid, ach, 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 a chàirdean, ach, ach, ach. Tèid sin air muin rud sam bith. Ok, tha mi dol a dh'fhàgail agus seo a dhèanamh an toiseach. Glainne, suas le na mugaichean, sgian. Cha chuirinn sin suas an sin. Nis, saoil an nochd rudeigin air an tèid, no anns an tèid, no rudeigin sin. Ah, 's ann tuinneagan fhosgladh. Cuiridh mi seo suas. Mas urrainn dhomh. Ioch, right. Okay. Sin e, fhuair sinn lorg air, tha dìomhaireachd nam bòtannan crìochnaichte, a chàirdean. Agus nach math sin. Is tu Dè tha sin? Muga eile. Gloine eile. Truinnsear eile. Ò, truinnsear beag. Salann. Cuir sinn ri taobh siùcar. Coffee a tha sin. Ò. Okay, okay, I'll switch gu sin, an sin. Okie dokie, a chàirdean. Uill, tha an t-uabhas rudan san seòmar seo nach eil anns an àite cheart. So, cuir sinn sin a-steach an sin, sin na cupboard. Oh, okay. Uill, bu chòir gum bi seo sìmplidh ma-thà. Nis, an tèid sin a-steach an sin? Cha tèid. So, cha chreid mi gur ann san seòmar seo a tha còir aca a bhith. Nis, an tèid seo a-steach an seo? Thèid. Sgoinneil. Right. Dè tha seo? Càit an cuir sinn e, a chàirdean? 'S dòcha gu bheil mi air a bhith amaideach. Ach chan eil mi buileach a' tuigsinn na th' ann. Nis, an tèid a-steach an seo? Thèid. Okay. Okay. 'S cha tèid na pyjamas air an leabaidh. Okay. Right. Càit an tèid iad seo? Uill, tha iPod aice, so dh'fhaodte gun tèid, no, cha tèid. Cuideigin a' smaointinn sacrilege. Sgoinneil fhèin, sin sin, is bha sinn taghta san taigh-bheag cuideachd. Okay. Dà level dèanta. Tòisichidh clasaichean Diluain, oilthigh, seo mi tighinn. Okay, so, faighinn beagan a bharrachd de character an tè a tha seo. Seo trì bliadhna às dèidh sin. This was a big day. I'm ready for bed. Uill, saoil na thachair. Okay. Uill, sa chiad rud, chì sinn gu bheil stuthan cuideigin eile san àite. Agus gun dèan sin rudan, rud beag nas duilghe. Sin a' coimhead mar Settlers of Catan, Capital a' coimhead mar coltas Monopoly air. Coltas gu bheil PlayStation aca, aye, sin e. An-sineach. Agus bidh sin inntinneach oir is aithne dhuinn gu bheil a' phrìomh character gur toil leatha, gur e Nintendo fan a th' innte. So, uff, bidh strì a' dol. Dè th' againn a-staigh an seo ma-thà? Seo, dèideagan beaga a bhiodh tu a' cleachdadh airson D&D. Is toil leam iad. Gundam. Rudan air a' bhalla. An e sealladh nuadh a tha sin? Ah, 's e Dice Tower a th' ann. Agus D&D. Tha iad a' cluiche D&D. Ah, ah, mo chreach. Mo ghaol air. Ah, an urrainn dhomh iad seo a chur air a' bhòrd? Tha iad a' cluiche D&D. Uill, tha mi dol a dhèanamh sin co-dhiù. Agus seòmar leabaidh. Ok, uill, tòisichidh sinn a-staigh an seo. Tha e beag mar as àbhaist, ach nì sinn na 's urrainn dhuinn leis. Ok, tòisichidh mi leis na tha air an leabaidh. Ok. Bha sinn a' smaointinn gur e sin an leabhar-latha aice, chan eil fhios agam an-dràsta. Sin, oh, is fìor thoil leam pinboard. Fear againn dìreach an sin. Ok, leabhar eile, leabhran eile. Agus na coloured pencils, agus na Sharpies. Agus Sharpies eile. Agus eile. Tùr nan Sharpie. Ok, an urrainn dhuinn sin a chur? No, ok. Is dè tha sin, nàdar de quote of the day no rudeigin. Is dòcha, is dòcha e. Leabhar eile. Nis. Sin ge-tà. Dealbh. Coltas dh'fhaodte Roy. Chan eil fhios agam. Dè mu dheidhinn seo? Aye, coltas mar Dhomh fhìn coltas mar Sicily, no an Eadailt co-dhiù. Is an sin, chan fhaic mi. Chan fhaic mi. iPod fhathast aice. Gu dòigh tha mi ag ionndrainn na h-iPods. Ok, sin ceàrr. Cuiridh sin an sin. Ok, sin agad e. D20, a chàirdean. Ò, sin coimhead mar drawing tablet. Agus is dòcha mousepad a bha sin. Sgoinneil. Agus fhathast an aon keyboard. Seo sinn. Uff. Uabhas de òraichean an seo, nach eil? Sin an textbook. Bha mi a' smaointinn gur ann mu anatomy a bh' ann. Ach tha mi a' smaointinn gur ann mu dheidhinn a bhith a' cleachdadh anatomy ann an ealain. Tha. Leabhraichean ealain. Game Boy Advance aice, saoil dè na geamaichean a th' aice. Sin iad na geamaichean, so coltas, 's dòcha an e Golden Sun a tha sin. Co-dhiù Pokémon Sapphire, chanainn. Fear gorm a tha sin. Seo, type. Oh well, tha dol gu math, tha dol gu math. Nis, dè th' againn? Fhathast an aon PC, ach tha monitor nas fheàrr aice sna làithean seo. Agus coltas gu bheil tablet aice. At. Ò, aye, na dealbhan. Chan urrainn dhuinn dìochuimhneachadh mu na dealbhan, eh? Okay. Oops. Tuilleadh is tuilleadh bhrògan. Okay. Ach aye, seo unpacking. Seo mar a tha e coltach. Agus mholainn e. Tha e dìreach socair agus ciùin. Rud a tha, chanainn-sa, a dhìth oirnn o àm gu àm. Gu h-àraid sna làithean seo. Is dè tha sin? An e, like, blow-up mattress? Rud airson, oh, chan eil fhios agam. An aithne dhomh fhèin, a chàirdean, 's dh'fhaodte gun aithne dhuibhse. Yeah. Coltas gu bheil i ag obair aig àite mar yoga mat, sin agad e. Tha mi a' smaointinn gur e deagh àite a th' ann am fon leabaidh airson yoga mat. Dh'fhaodte gu bheil sin ag innse dhuibh barrachd mum dheidhinn-sa na sìon sam bith eile. Sounds, oof. Fast train. Ah, tha Maighstir Muc fhathast againn, a chàirdean. Nis, seo diploma aice. Cuir sinn suas air a' bhalla e. Sgoinneil fhèin. Teisteanas den leithid. Okay. Cuiridh mi actually an stuth obrach aice ri taobh, mar faisg air an ad obrach aice. Sin airson a' phortfolio aice. Cuiridh mi sin ri taobh a' leapa. Okie dokie, so, okay. Cuiridh mi ceart na brògan. bhàta. Chan eil buileach rùm gu leòr ann. Okay. Nis. Sin suas an sin iadsan. Agus tha mi a' smaointinn gu bheil seo ag obair is ged faisg air an doras. Dh'fhaodte gum bi mi ceàrr, ach innsidh iad dhomh. Aha. Okay, tha mi a' smaointinn. Tha mi cinnteach gu bheil cuid agaibh ann a tha gu math measail air wardrobe organising. Tha cead air na tha mi ris agus dìreach a' smaointinn dè fon a' ghrèin. Ach, okay, bin eile. San t-seòmar seo, okay. Dè th' againn? Right, sgoinneil. Agus sgoinneil. Agus sgoinneil. Agus sin an sin. Sin an sin. Tha e a' fàs gu math làn, gu math luath, eh? Sin an sin. Agus sin. Nis tèid sin a-steach an seo, agus mar sin. Agus sin cuideachd. Agus tèid sin a-steach an sin. Sgoinneil fhèin, okay. Nis dhan chidsin. Agus tha seòmar-suidhe ann cuideachd, dhìochuimhnich mi sin, dhìochuimhnich. Uill, chì sinn. Okay. Tha e car salach, am flat a tha seo. Cha toil leam e. Agus, oh, tha na mugaichean a' dol an seo. Bidh na mugaichean a' dol an seo. Sin còmhla a-nis. Càit a bheil cutlery is eile? Okay, sin a-steach an sin. So cuideachd. Okay. Cookies. Siùcar, uill, tha siùcar againn suas an sin co-dhiù. Ola. Sgian. Sgian mhòr. Dè tha seo? Oh, tha mi a' smaointinn. Tha. Oh. Is toil leam sin. Okay, càit, nis càit am faca mi sin iad? Bobhla. Truinnsear. Bobhla. Truinnsear beag. Truinnsear eile. Botal uisge, cuideachd. Nis. Right, thèid seo a-steach an seo. Pana. Right, càit an cuir sinn seo? Oh, chan eil rùm ann an sin. Is truagh sin. Nì mi dùil gum bi. Uill, ma-thà. Cuideachd a-steach anns a' phreas. Chan eil e buileach foirfe. Cuiridh sinn sin suas an seo. A-steach an sin. Sin ceart, cuiridh sinn. Ach a-rithist gu bheil, chan eil aithne dhomh a bheil rùm ann an seo. Dh'fhaodte gun urrainn dhomh sin a chur ann. No, chan urrainn. Uill, cuiridh sinn sa chidsin e, ma-thà. Tha mi a' smaointinn gur e pasta a tha sin. Dh'fhaodte gu bheil mi ceàrr. Right, iad seo. Agus sin sgoinneil. Right, okay, uill, àite ann airson an rud an seo. Okay. Sgoinneil. Sgian. Is toil leam a' wok. Okay, seòmar-suidhe. Oof. Ooh. Poster airson a roller derby. Tha sgioba roller derby aig Glaschu. Agus fìor thoil leam, oh. Oh, bha mi an dùil gum b' urrainn dhomh sin a thogail agus cur ri taobh na rudan D&D. Is fìor thoil leam ainm na buidhne, 's e sin The Iron Bruisers. Dìreach deagh ainm a th' ann, chanainn. Leabhar mòr. Ò, cha tèid a-staigh. Uill, ok. Agus lèine, uill, dè fon a' ghrèin a tha lèine a' dèanamh sa bhogsa a tha seo? Agus dealbh. Agus tha e còmhnaidh math rud beag ciùil. Hey, okay. Stockpot. Ioch, càit an cuir sinn seo? Oh, tha sin teth, actually. Uff. Dìreach a' cuimhneachadh mar a bha againn na turas mu dheireadh. Saoil a bheil alt ann air an eadar-lìon? Ah, bha mi a' smaoineachadh gur e Munchkin a tha sin. Tha dol tro gach leabhar anns a' gheama seo. Yeah. Thuirt mi gun robh e dèidheil air Nintendo, agus seo, is ged tha e follaiseach. Tha GameCube aice. Abair laoch. Cò na geamaichean a tha seo? Duilich, tha mi dol a dhol full nerd an seo. Chan eil fhios agam dè am fear a tha sin. Dè am fear a tha sin? Mario Kart a tha sin. Mario Kart Double Dash. Uill, chan e geama a tha sin, chan e, dè tha sin? Simpsons Hit and Run. Deagh gheama, deagh gheama. Okay, well. Dè tha sin? Is dè tha sin? Oh, chan ann leamsa a tha, so chan urrainn dhomh a ghluasad. Right, yeah, not touch a duvet, tha sin. Weighted blanket, no rudeigin. Chan eil fhios, ach cuiridh mi fon leabaidh e. Okay. Agus lèine seo. So, thèid seo a-staigh an seo. Chan eil hangry leam, so cuiridh mi os cionn na rudan a tha sin. Agus an leabhar a tha seo. Is càit a bheil an cat? An cat a b' àbhaist suidhe air a' chathair sin. Uill, tha fhathast bogsa againn ri fhosgladh. Ri fhuasgladh, chor gu robh. Trì bogsaichean. Is dh'fhaodte gum bi an cat an sin. Earthsea, dh'fhaodte. Dèidheil air fantastach. Agus caran horror, tha mi a' smaointinn. Sin character aice. Coltas gur e bàrd a th' innte. Oh. Mo ghaol oirre. Is fìor thoil leam bards. Bàird fiù 's. Tùr. Càit a bheil a' bhus? Sin e. Agus dè eile? Aye, thuirt, nach tuirt mi gun deach i dhan Eadailt, eh? Nach tuirt mi sin, a chàirdean. Is dè sin? Okay. Leabhar. Okay, is thèid sin air. Sin an, okay, okay. Tha a h-uile càil ceart gu leòr. 'S urrainn dhuibh uile anail a ghabhail, an cat fhathast againn. Okay, agus, uff, cearc cuideachd. Agus dè an dab? Càit an cuir sinn? Oh. Bidh mi seo air a' bhòrd. Cuideachd. An urrainn dhomh? Ò. Bha mi an dòchas gun tèid agam air chur san Dice Tower e. 'S dòcha gur e sin na nòtaichean D&D aice. 'S dòcha nach eil. Co-dhiù. Okay, sin na bogsaichean deiseil. Feumaidh sinn na leabhraichean seo a ghluasad. Agus an diploma, tha coltas, okay. Càit an cuir sinn sin? Well, chan urrainn dhuinn cur sa, oh, 's urrainn. Ok. Chan fhaic thu e, ach, ok, tha e ann, I suppose, gu teicnigeach. An urrainn dhuinn seo a chur san tidsear? Agus an uair sin an tèid sin. Nope, chan eil e a' dol an sin, ok. So chan eil sin a' dol a-steach an sin, so. Ok, na peansalan a tha seo. Gheibh sinn àite eile air an son. So, gheibh sin a dhèanamh. So, gheibh làrna a chur ri taobh iad sin cuideachd, cuideachd. Ok, agus na pinn a tha seo. Tha fhathast leabhraichean ann gun dachaigh. So, chan eil sin a' dol an sin. Ok. Oh, seo, gluasad. Aye, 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 a chàirdean. Right. Ok, sin suas an sin. Cuiridh mi alarm aice suas an sin, so tha i gu bhith èirigh sa mhadainn nuair a thèid an alarm, yeah. Agus dh'fhaodte an Game Boy Advance cuideachd, ach is truagh leam sin a dhèanamh. Gluasaidh mi seo. Ok. Agus a-nis, an urrainn dhuinn sin a chur an sin. Is iad seo a chur an sin. Cò bheil ann an seo? An tèid sin fon leabaidh? Ah, inflatable mattress. Sin na th' ann. Okie dokie. Artichoke. Right. Agus an urrainn dhuinn na leabhraichean a tha seo a chur suas? Chan urrainn an leabhar sin. Leabhar mòr. So càit, o càit an cuir sinn e? Chan ann an sin, dh'fhaodte, sa seòmar-suidhe. Neo suas an seo, an urrainn? Chan urrainn. Seòmar-suidhe. Feumaidh gu bheil àite ann an seo. Right. Chan eil. Sin sinn. Coffee table book a th' ann. Leabhar coffee table a th' ann agus tha agad ri cur bhon bhòrd e. Right, ok, thèid sin an sin. Tha sin follaiseach gu leòr, eh? An tèid sin a-steach an sin? Thèid, sgoinneil fhèin. Seo a-steach dhan t-seòmar seo. Ach càite? Sin ceist a th' agamsa. Oir cha tèid e suas an sin. Ok. Dè mu dheidhinn sa chidsin? Chan eil sin a' faireachdainn ceart. Fon leabaidh? No. Ach càit an tèid e, a chàirdean, càit an tèid e? An urrainn dhuinn cur air hanger e, chan urrainn. Chan eil mi a' tuigsinn carson nach eil e a' dol air a, is gu tug, sin sin. Sin na bh' ann. Ok. Sin sin a' chiall a-nis. Agus a h-uile càil taghta san t-seòmar seo, sgoinneil. A-nis, san t-seòmar seo, tha rudeigin ceàrr. A bheil? No, dìreach sa chidsin. Dè th' ann? Pasta a-rithist. A bheil e a' dol ann an cupboard air sgàth? Sin sin. Well, sin sin, a chàirdean, right. Tha mi airson fhaicinn na tha dol leis na D&D characters ge-tà. Oh. So tha coltas gu bheil ranger againn an seo. Agus seòrsa de. Is dòcha gur e ranger a tha sin, oir tha beathach aca. Agus tha mise nam bhàrd. Agus na diofar dìsean aig daoine. Ach càit a bheil character sheet agam? Sin ceist a th' agamsa. Agus a bheil miniature sam bith eile mun cuairt? Let's go. Dìreach a' gliogadaich 's a' gliogadaich. Soy sauce, sgoinneil fhèin. Coltas nach eil. Dh'fhaodte gu bheil mi air rudeigin a chall, ach co-dhiù. Sin. Latha mòr a bh' ann. Tha mi deiseil airson mo leabaidh agus mo sgiath ag aontachadh. Mar sin, stadaidh sinn an sin. Ma tha sibh airson barrachd Unpacking fhaicinn, cuir fios thugam, 's cluichidh sinn an ath sheachdain agus chì sinn gu bheil trì bliadhna eile air a dhol seachad agus Feel So Serious moving into his place. So bidh seo inntinneach. Ach stadaidh sinn an sin airson an-dràsta. Taing airson a bhith nam chuideachd, tha e cho math ur faicinn. Ò, tha diofar saves ann, bhiodh sin ciallach. Agus aye, ma chòrd seo ribh, leig fios. Ma tha sibh airson rudeigin eile fhaicinn, leig fios. Fhios agad na h-aon rudan a tha mi an-còmhnaidh ag ràdh, tha mi a' smaointinn. Is mar sin, mura h-eil sìon eile ann, canaidh mi tìoraidh an-dràsta, taing airson a bhith nam chuideachd, agus chì mi an ath sheachdain sibh. Dòchas gu bheil sibh slàn agus sàbhailte, a chàirdean. Tìoraidh an-dràsta.